kamut mo na kaswang tuwa na atsuana, kan paniin kan niya. Kamitla po itel selchin. Kanga ituan atsuana, limna abesaya. Itel lawadam tsung limang turina, kadon nga ilafa. Itel lawa tiam turpo ina, kanga itu atsin nga ilaw. Base, kadon paglaw. Kandan ralaw, tinatsuan, minchen simo. Anagati, katuar tsuak sa udon emni. Mga inawang tsuan, engkim kantuara, kantuar tsuak china ni ka. Kay maawang tsuan, engkim kanechin iti ka. Egatinge, tinahi, inesila. Kap mga inatsi, idampuy sa ulaw emni. Ie, narinom na tukan tiyam ka, kapang unang chinasi. Masi, nang tsuan. Miel malungulian, tinatsu, ingam sila pa mo. Hinisi, kami ni kan. Kanufayan, ipulamot ve may ka, katuasin. Kainring siya, kakaw siya, minsang sila. Ruay-ruay may tsaw ka matsuan lechin. Tiyang turan niya iti, may pasok tsuan, itoon palapim ni. Kangay sesin, kangay goyong siya. Kasing nun yan, limnatsuin niya diti po, siya patolova. May aang may ikaw ma. Kapmao mapiang kadaya. Kadaswalto le, kadaswalto, minveng tu iyom tos ilang. Katsunga yung potlinse, kasitswang selsa. Kalungay le, mga layan, kangay zolchinse. Minkamuan tu iyom tos ilaw. Nagkatur sa angin, ininagalturin kain buwas saya. Masi, ilag ka kanitso na. Kanfa paafang yan, kaintit sa angay chinbok siya. Avan siyom chiniyam. Kakaw tse, minsang tse. Minay velamim ni. Ni tinihan kagaw siya, kamay sichin siya. Katsan sumay doon na may ni. Katelaw yan, ilim nga ilawan nilom ni. Masi, may katmamin na kove, may alaw niya. Inglay po, kabula omrik idochin ka. Iva kalbo receive.